Phakathi ifikile imini kade icelwa ize yabe iyaphuma i-judgment yephalaphala kaPresident Cyril Matamela Ramaphosa. In as much as yona i-South Africans ndiyibona into yoba ziyivuyele yonke le nto, singavuyi kakhulu bafethu, kusekude engqinibeni and siyabazi bangabantu namaqhinga, usengaba nazo ezinye i-possible options. I-judgment yakhona ndizawuqala ngayo ndize ngento yoba sesizofika apha kumcimbi onokwenza ne-judgment nje isuka phi into yakhona. So ke u-Chief Justice uMaya uye wayixolisela into yoba bathatha about 18 months into yoba mabathathe esisigqoyo abade babe bayasithatha namhlanje. Kwatshiwo kwathiwa laa nto eyenziwa phayana malunga nolaa mcimbi wephalaphala yayi-invalid, irrational and unconstitutional. As a result kuzawunyanzeleka into yoba lo mcimbi mawuthathwe uphindiswe back to kwi-impeachment committee, kulapho bezawudicayida khona. So basengaphinde badlale omnye u5 okanye badlalelele omnye u5 xa sebefika kwelaa cala. So kwangoku singabe sisitsho sisithi is a win for i-EFF, i-ATM nabo ngabanye bebeyirasela yonke le nto, plus i-Action SA bendike ndiyive nayo irasa malunga nomcimbi wokwenza nephalaphala. Okay, yinto yonke le nto lena sekuzofikelela lapha kwenzeka ntoni. Kwavakala into yoba kulahleke amadola esofeni ekwephalaphala, which is iplasi lika-President Cyril Ramaphosa. Hayi ke ingathi imali yakhona yatshontshwa ngabantu bokufika, ingathi ebesebenzelwa ngabantu bokufika. So akaqashi ama-South Africans, ingathi uqasha abantu bokufika. So bambetha ke emva kwendlebe bahamba neyedola zakhona. Imali yakhona was about 10 million rands eyayifihlwe phi emasofeni. Wathi xa ke ithethelela wathi hayi imali apho kwakuthengwe khona ama-buffaloes ayi-20 ethengwa ngumuntu owaphike wangaphandle. But ke ngoku zavela into ezibonisayo ezikroqisayo ezibonisayo into yoba apha bekukhona ubugulukudu nobugunyathi nje bobuyenziwa apha, because imali yakhona zange yadeclare. So kuba ngabuzangela ne-currency ne-foreign currency, imali yangaphandle ungene nayo eSouth Africa, kuyanyanzeleka into yoba uyideclare. Sithetha nge-10 million bafethu apha, akho ncwadi apho kurekhodwe khona le mali ingela phi apha eSouth Africa. So ibonisa nje ubutsotsi obuthile yonke loo nto leyo. Hayi ke kuthe kungephi bazama nje ukuyiquma yonke le nto, bafuna ukungcwaba yonke le case lena nini yavuka phansi, sebezama ukwenza i-damage control, bavula ama-criminal charges against aba bantu ekuthiwa batshontshe imali. Njani ngapha kusafihliwe yaclassifywa before kuzavulwa lo case izawuba serious kanjalo, kwatlasifayo ama-report yaninzi nje ubugulukudu obenziwe apha. Omnye umuntu owadlalela upresident u5 nguNosiviwe Nqakula, wayesispeaker ngelo xesha, phofu othe xa yena ejongene nezakhe ingxaki sambone equqa yedwa ekhoti elila yedwa. But ke apha ngomnye umuntu naye wamdlalela u5. So kwathi xa kusenzeka yonke loo nto leyo, and then ngoko i-ANC yayisaholda i-majority senamasiti amaninzi. So kwathi xa kuthathwa le nto isiwe ekhoti bayivotela, of course ke because babenamasiti amaninzi kwathiwa hayi mayingcwatywe le case kaPresident Cyril Ramaphosa kanjalo before ama-elections lamatsha awe-2024, of which ne-DA ngoko yayikwela qela yayisalwisana noPresident Cyril Ramaphosa. Hayi ke ngoba ngoku sebesemafutheni bonke, uthe uHelen Zille ebuzwa into yoba okay now that sokuthiwa le nto izawuphindiphindele e-Constitutional Court nje bathini malunga nomcimbi woku-impeachwa kukaPresident Cyril Ramaphosa. Waphendula wathi yinto ezawuthi ifoko idilwe yi-leader entsha ye-DA, otherwise yena akanasay ncam. Uyabona bangathi ngoku akasaculi laa language wayecula ngoba ngoku sebesidla bonke. Hayi ke so right now izawunyanzeleka iphindele phaa, but angadicide uPresident Cyril Ramaphosa athi uyaresigna, or angadicide athi bafuna ukuthatha ama-chances wabo into yoba makuphinde kuphindelwe, because naye izaphinde ifune into yoba mabayivotele even kwayona leyo. So umzekelo ama-DA ne-PA masinyabana bakathi basebecula language nje eyi-1 ne-ANC xa bengavota still kuthiwe mayingcwatywe, kusengenzeka vele into bayithini ingcwanye. But uba ngaba ukhona umrabaraba sebefuna ukudlala kaloku ipolitics ezi, kusengenzeka into yoba bathi makathini maka-impeachwe. Kukhona ne-possibilities zoba uPresident Cyril Ramaphosa angaze abe uyabanjwa. Ininzi nje into ekhona khona, especially with the fact uba bayiqala ndithi basibonisa into yoba i-president kanye uformer president uyakwazi into yoba makabanjwe, basibonisa ngo-former president Jacob Zuma
Zuma. So kungenzeka into yoba naye kuvela into ezifana nezo, but ke because kubonakala ingathi yena nokusasondelene nabo abantu engathi bathatha igqubo ze-country nje, kungenzeka into yoba usengasinda ngendlela kangasinda ngazo, but nje yona sikhona sisi-South Africans sihleli siyibukela. Yavotelwa ke loo nto leyo, wabuya iwina, babe bayengcwaba elo xesha. Hayi ke yekani i-EFF ne-ATM zamane zirasa yazi yathathwa into yakhona yaphindiswa phi e-Constitutional Court for about 18 months. Ke ngoku besehliswa besenyuswa nalo case le, njengoba ke ngoku namhlanje size zathatha isigqibo kwathiwa kwathi hayi laa nto kwakungamelekanga into yoba bayivotele ngalaa ndlela abayivotela ngayo yaze yabe ilapha. So asiyazi uba kuzadlalwa u-5 othini kuyo yonke le nto lena. So we are waiting, we are watching, sizayiva izawuthini into kaPresident Cyril Ramaphosa. Enye sisazi into yoba nathi sizakopa andithi, because izii-leaders zethu ezi enye sibona kuzo indlela. So indlela ibuzwa kwabaphambili, and uba ngabanyani ababoni anything wrong, bafethu yazi ndine-flu and ndiba ne-short breath. I hope ayo-hunters virus. This court, unanimously finds that it has exclusive jurisdiction in respect of the challenge to the validity of Rule 129I. B, by a majority, finds that it does not have exclusive jurisdiction in respect of the challenge to the NA vote. C, by a majority, concludes that Rule 129I is inconsistent with the Constitution and invalid. D, by a majority, concludes that the NA vote is inconsistent with the Constitution and invalid. And E, by a majority, concludes that the report must be referred to the impeachment committee. As such, the following order is made. 1, this court has exclusive jurisdiction to hear the application with respect to the challenge to Rule 129I. 2, it is declared that Rule 129I of the 9th edition of the Rules of the National Assembly, the NA rules, is inconsistent with the Constitution, invalid, and it is set aside. 3, pending any amendment, Rule 129I of the NA rules shall read as follows, open quote, Rule 129I, heading Consideration and Referral of Panel Report. 1, once the panel has reported, the Speaker must inform the Assembly of the report. 2, the President must be provided with a copy of the report forthwith. 3, in the event the panel concludes that sufficient evidence exists as contemplated in Rule 129G, the matter must be referred to the impeachment committee established by this rule or by the National Assembly rules for that purpose. 4, in the event the panel concludes that sufficient evidence does not exist as contemplated in Rule 129G, the Speaker must schedule the report for consideration by the Assembly, and in the event the Assembly nonetheless resolves that a Section 89, subsection 1 inquiry be proceeded with, the matter must be referred to the impeachment committee established by this rule or by the National Assembly rules for that purpose. 4, the severance and reading in paragraph 3 of this order shall apply subject to any amendment by the National Assembly. 5, pending any amendment of the NA rules to the extent that any of the other NA rules are by implication affected by the reading in paragraph 3 of this order, those rules shall be read consistently with paragraph 3 of this order, mutatis mutandis. The conclusion is this. The effect of the 3 judgments is as follows. This court, A, unanimously finds that it has exclusive jurisdiction in respect of the challenge to the validity of Rule 129I. B, by a majority, finds that it does not have exclusive jurisdiction in respect of the challenge to the NA vote. C, by a majority, concludes that Rule 129I is inconsistent with the Constitution and invalid. D,
by a majority, concludes that the NA vote is inconsistent with the Constitution and invalid, and E, by a majority, concludes that the report must be referred to the impeachment committee.